road show ya Athiani ngetha vo, na ngetha vo kuma matukũ 23 na matukũ 24, ngetha Athiani road show, na ngetha vo nĩkwĩthĩwa Athiani me celebrate 10 years anniversary. Na kĩĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno. By the way, ndinesi mwanene vyũ. Kumbe mwĩna myaka 10, kumbe Ngai amũkĩlya. Yeah. Na kĩndũ kĩmwe, andũ ala mũtesi, Athiani is one of the biggest radio station Ũkambanĩ. Amen. Na Kenya nĩma, radio ĩno nĩ radio nene mũno. Na ti nene nĩkwĩthĩwa ve na mheshimiwa va, yani wĩsĩ va veo, mwene tio mheshimiwa nengi. Yeah. Lakini nayo, ĩno no ya atongoi, tio mũkumbona nĩ executive. Na ĩndĩ yu, ti road show nĩ kamũra wĩ, Madam 2020 aketha vau aithiũcha kũthiũcha. Ndiamũtavise yani, thingithie, ũthingithie kĩla kĩndũ. Eka nĩmũmathingithie sio yu. Yani, eka ini mũtavye 2022 nĩ nongosetie wathine. Nĩkũthingithie wanini. Kidogo. 2022, maadui mtafute, kazi ya kufanya, mimi nitakuwa busy. 2022, nitakuwa kiongozi. Wape? 2020, aiwe. 2020, ikibaba wapi nulu wewe? Ndiendaa kũthingithĩsya. Ndiye no wewe nesa. Mbona no wewe nesa? Mbona no wewe? Eka ndikamine. Ndikamine lau. Ndikamine ũtamu. Nĩwĩsĩ matukũ 23, tũkambĩa road show va Ilovi. Va Miran KFCB vambi. KFCB. FCB. FCB. FCB Mirab. Nĩ Mirab. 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 Tyo wĩsĩ ndiĩsĩ Kĩsũngũ nesa, ndwaĩle itho imbundĩsya mũno. KFCB Mirab. Va Ilovi. Mirab. Nĩvo tũkambĩa, nĩ Yaya Center, tivo? Vava Yaya Center nĩvo Athiani FM yĩ located. Na nĩvo tũkambĩa road show yitũ ya Athiani FM, tũi celebrate 10 years sya Athiani. Kwĩtha kĩsevenĩ, ti kw'oko kwa Ngai nĩkw'o monete. Ndonya kwasya kana kũvika vu Athiani ĩvikĩte, nĩ kw'oko kwa Ngai na matei ma Ngai. Ndio wewe kwĩw'a na angĩ mayina, "Sweetie, sweetie, sweetie, haikuwa rahisi." Na sisi tunasema ya kwamba, "Athiani, Athiani, haikuwa rahisi." Kĩla mũndũ asya no Athiani. Na yu nĩkwĩthĩwa mashabiki maitũ nĩmeitha matwendetete katika road show. Tũkauma vaa FCB, Mirab, tũthi Mũlolongo, twamba ũkunwa vaa Ilovi, ona vaa Center. Ilovi nũndũ kwĩ Akamba aingĩ. Yes. Tume vaa Ilovi Center, tũthi vaya Huruma, tĩkĩtingishe. Tume vu tũthi Pipeline, tũkũne Athiani ũmĩone Pipeline. Tume vau ũtwone Mũlolongo, ũkatwona pia vaya Athi River, ũkatwona Kitengela, Chumvi, ũkatwona Kenya Israel, na pia ũkatwona Miwani, ũkatwona Katoloni, vaya Masaku, vala nĩendaa ũvoya. Mboya syakwa nĩ fasting, tũkaa vau Katoloni. Kwoou ũkatwona Kaseve, na ĩngĩ ũyĩw'a twĩ Kaani, na ĩngĩ ũyĩw'a twĩ Masii, Masii soko. Vau Masii soko ĩvo tũkongamĩla, na vau Masii soko wona twaũngamĩla, ũmanye tũketha twendete ũkoma, nĩkwĩthwa ĩketha kĩpindi kya Lala Salama. Na ũnĩ wake tũkaamũka ĩngĩ, ũketha Friday. Kwoou Thursday we road show ĩkambĩĩa. Yes. Kuma kwakya, masanja, kĩoko tene. Na Friday tũkambĩĩa Tala. Tala vaya. Tũke Kangundo, tũke Ngũlũnĩ, tũke vandũ vetawa Koma. Nĩwĩw'aa Koma vandũ andũ ma Catholic maendaa, nĩwonaa vandũ ve Maria vandũ. Yeah. Vau nĩvamanyaa na andũ ma Catholic nĩmesĩ vau, tiw'o? Na andũ onthe nĩmesĩ nũndũ vau andũ aingĩ nĩmaendaa kũthaitha. Kwoou Koma tũkoka, Mĩtambonĩ, andũ ma Mĩtambonĩ, how are you? Tũkoka Keno, Mũtitũnĩ, Mũtitũnĩ nĩ kwitũ, by the way. Nĩwĩsĩ Mũtitũnĩ nĩ kwitũ? Na Masaku Town, nyenzi yaitũ Masaku, ũkatwona ithyonthe Masaku Town. Then, tũyuma vu Masaku Town, twelekele vaya showground, nĩ kana tũkaminĩe vau. Ũkamatese vau. Tũkamatese vau. Yani tũkoka, yani tũkenda tũvune, yani tũkenda tĩsyovete nesa, yani ũkethĩa tũtwĩva, yani onetha nĩ mũndũ akunduka tata mwĩkwatya, onetha ũtinda mũtana kengetha na Maima, yani nende ũkũtavya asanii ala maketha vo. Yani Maima, Justina, yani tũketha iyo nĩ ala mava. Na ala mambenga ma Climax, Ukati. Akina Vuzi. Ukati, Ndalani. Ndalani, tutakuwa na Ndalani Boys Band. Kanga. Ũsu etawa Vuzi Ungu. Avuazia wa. This brother is crazy. I don't like saying that word, Vuzi Ungu. Kwĩ mũndũ wĩtawa Justina 2020 tũketha nake. Ngoleni Brothers, Diki aketha vo, na kũketha Ikanga Sisters. Ikanga Sisters, Malisafi. Ĩ night. Ĩ night yu. Ndika Garden Hotel. Ũla hoteli kwĩw'a. Hoteli yu. wa Gardens. Nĩvo tũketha na A night. Yu Garden Hotel. Garden Hotel yĩ Masakũ. Nĩvo tũketha ũtukũ wa 24th night. Yeah. Friday night. Friday, yeah. Tũkambĩa saa siana Kĩnze? Nĩw'a ndika kwa. Kĩnze twambĩa, kwambĩa saa 12 twavika oou. Twavika oou nĩ twambĩa Kĩnze mpaka che. Kwoou mashambiki ma Athiani FM, Friday ya matukũ 24 mark vandũ. Wĩoo ũsu tũketha Gardens Hotel Masakũ. Na vau tũketha mbika che, yani nye ngetha vu Madam 2020, Madam Spangwingwi. Yani ngetha nĩkiliĩte lũkũ. Tyo mwĩsĩ nĩkilĩaa lũkũ. Ngetha vu, na tyo mwĩsĩ ndivangawa. Ngetha vu ndimũvangawa. Nĩkinĩte ĩkina kũyĩkina. Ndeũkĩa mũndũ. Na tũkambĩa climax. Tyo ĩwe. Tũkambĩa climax. Kwoou andũ ala onthe mwĩ Masakũ, twamũthokya katika Gardens, Akamba ma Kitui, Akamba ma Makueni, ala mũkwenda kwona mũthenya wa Athiani mũnene, 10th anniversary ya Athiani. Yaani mũthenya ũsu, ĩyumye, kĩveti ĩyumye, msee ĩyumye, imwana na eĩtu ĩyumye, mũthenya ũsu tũkomanĩe va Gardens Hotel Masakũ, kuma saa 12 sya wĩoo, tũketha live vau, mbika kwakya che. Kwoou ndũkaeme kũka nĩkwĩthĩwa atangasi onthe ma vaa Athiani maketha vo, na Stano Stano aketha vo. Tyo mũkwona ũndũ twĩw'anĩte va? Tũketha na Stano, Athiani, Masi Mawĩa aketha vo. Masi, by the way, mwĩthaa na kĩvĩndĩ nake, na kĩthĩtwe kĩivuma mũno, kĩvĩndĩ kĩna lau mũno, kĩvĩndĩ kya mapenzi. Kĩvĩndĩ mũvundĩsya andũ bedroom matters, na mwĩthĩtwe mũtrendĩte mũno. Yani, mwĩthaa mwendesĩ kĩkwambĩa ndavya. Apo ndavya mwĩthaa mwendesĩ kĩvĩndĩ. Ya baadaye. So, okay, thank you very much. Oh my God. Ende, wenda kũtwona subscribe vau nthĩ YouTube itũ katika channel kitu cha YouTube, nĩkenda ende wone Madam 2020. Ĩlongola vana, ũndũ ĩlongola, na tũikomana road show isu twamina kũmũtavya ya kuma Thursday 23rd na Friday 24th, na kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩĩ, nĩ kĩnene. Nĩmĩta the road show of the century. Yes. Tũketha na Maima, lilikanai. Ayina ndendete. Tũyaĩtha na road show ĩngĩ tenu. So, usikose. Tumejipanga.